Aliak kadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan pala roha di channel YouTube YKB namar kata batak ruba. Adorakso tumangihon si pakusor-kusoron ni roha di bagasa tikyon berjulu mahita martaniang. Isod dohami ali di batamanami akka anak komu naposom nang tinubus ni mudarnya nak Yesus Kristus. Radi hami oleh Tuhan Laho tumangihon katam nabadiyai. Sialani urasi makami. Sian akka hagaliw kahurangan hadusaw nami. Persahalai hami oleh Tuhan di bagasat dimi. Asa tama hami to masaur dohot katam nabadiyai. Pasu-pasu hami oleh Tuhan asa to tinggil si pareon nami. Tinggil nang haporseon nami tugu. Jala marbuko kami oleh Tuhan laku mangulakon lau lomo ni roham asi roham di bagasan anak Yesus Kristus tangi maha. Amin. Ya muna aliak kadongan ia si pahusor-husoron ni rohata dibuat sian buku wasiat kekal namar dolang pasu-pasu negabe gana-ganaan di enet sian Hosea walu ayat 10 sada 1 10 siap itu 10 ayat sada dot 2. Jala nagabi ujahan ni si pakusor-sorota ima sian bidu 10 ayat sada nama dok. Hau anggur narugudo Israel marparbue na tudus tibana. Langgada parbuena lam dipatorok akka langgatan pembertu dengan ni tanona dibandingkan nasida akka gana-ganaan. Tardok nipi manang na dihirim sudi jol mado hadimau yo kan nau diri alana merhite hadumau ni nabui do gudang akka persoalan ngulu di paujung manang di Salosehon alai ingot miduk do hamamago na asing na mangite tehok kita hadu mau pe buido paholaku kita siap debata. Alana halak na mangulu di bagasak kadumau bui sajodo berpikir manang ahape na buido di kuhi ibana so mardongat Tuhani. Ketika panurirang Hosea manurirangi di Israel Utara do Yehuda masa manang di Jalomesida do kadumau digobarhod do Israel tu kawanggo si bata porla anggur jala nasomal doi di badan narubi hau anggur na mangaleo perbuit na gudang na manggobarhon hadumaon lamaduma hala Israel dada gabe lam solkhot jala madok mauliati tu debata alai lamadau sian debata jala gudang akka inganan persobaon tu gana-ganaan di wain nasida manang akka di bata siliban di pajongjongi ima nama bahen di ujungna mabuan Israel tu pangkuman ni di bata si basa-basa na nilehon ni di bata tu hita akka dongan asa denggad do pernguruan ni bangsona marhiti kakurangan manang hapubuzon sa sitong na maralo doi tu lomoni rohani debata alai parngudun na dinggan atu satta dada diukur siang sinadonga sajo dohot do siang partudiam lapatan na pasu-pasu na nyusehon tu ulu taon ikon mabuah kita lam makaholongi jala pasangakon ibana uhut merguguyok kita gabe pasu-pasu tulungan coba ido ngulu napatu jala nasib ko songoni majolo pertanyaan atas sadarion unang lupa hamade akka dongan like subscribe jala sagihon tu akka dongan na asing
marhiti maparsidohot tamuna atol hasebarita nauli rap dohot ye kadion tu sabdok portigion sai di pasu-pasu itu hantai kita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.